fight! Go! Okay, very good. Kabila. Ready, set! Kanya-kanya na tong, ano na to, muscle memory na to. Ready, set, oh! Yan, ganyan na kayo. Ba't ka nag-relax? Makakiski ka dyan, boy. Nag-relax ka. Pagka magkaganyan dito, gera to. Ano ka ba? Ready, set! Relax ka pa. Bakbaka na to. Oh! Oh, position! Ready for block, ha? Kahit anong sipa, kailangan nyo sanggain. Huwag kayo umatras, ha? Huwag ka na magsampalan, Rose. Ready, set! Okay! Yan! Oh, ang paa mo, usog mo ron. Yan, ganito. Ready to fight. Ready. Last three. Ready, set. Okay! Pasok! Position ka agad. Yan.